¿Qué tal, amigos? Buenas tardes, mi nombre es Eric Martínez, traigo este Mazda 3, pertenezco al grupo de SRT Driver de Catepec. Quiero agradecerle, aprovechando, darle gracias a toda mi familia que me ha apoyado a lo largo de esto, y obviamente gracias a la familia de SRT Driver, y que la máxima velocidad nos acompañe.